dak la alang li tum same nang ke hang la puge kalilo nili ning ke hang men si ke bang lo la pe nili kamatha ateng la itum la so voice of Gen Z front same la an so se iprang na kidampo la pen itum same pinida arleng kom hek same penaba ko la an so se nang che tonglun po pusining thelo nang itum social media ahin pen same nang pachini ponpot la pen itum same la so voice of Gen Z front pu ka opening abang ke itum dag khiruni la pen jengkha long same non ke bangchi la so non ke bangchi arni long same itum da cleanliness drive ta bipon pol la pen tum same un an pen sport anat same ke klem pon chi phansi ning che thelo la pen tum da itum anutin same la hai molom ka sapha la pen itum la son thak thak si non iprang anat same la bang KSA tum same alang itum same aprang mena claim pon lo la pen alang itum same non na bang ge nili ke thek dun long bang kom hoilo la son ka sapha la pen itum da chilang dam no pro de itum da het same ko ka la pen harlong pharla long same ki ju yadim ke lang mi pik lo bon same ka sapha bang avi pochi al kapre long ben same bang bil nang ke lang bang non bang e kom hoilo la sin tum kamatha pen tenge itum dak su society ke change ji phansi tum kamatha pon pensi la so voice of Gen Z front pu bang ke launch pon pini matha teng plo de overall kar bi anglong si pangdang pon po non na bang itum la pan claim thego ilang po si itum non ko pen dak emithang khiruni long pen chari pon bom pen mul la overall kar bi anglong same ka pa chithang pon ji phansi bori pon po itum education na hin la pen society ke change ponji la pen itum kar bitum same iprang na kengkam chichor ponji phansi bori pon bom po